Witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście pełni ciekawi tego, co tutaj się wydarzy. Dlatego bardzo, bardzo gorąco Was zapraszam na przedstawienie pod tytułem, może będziecie wiedzieli, o pewnej królewnie. Może wiecie, o jakiej królewnie będzie to przedstawienie? Śnieżka. Śnieżka, a może inna? No zobaczymy. Zapraszam Was bardzo serdecznie. O, kogo ja tu widzę? Dzieci! Cała sala dzieci! Synku, pasuj się troszeczkę! Nie nauczyli cię, że starszym ludziom należy miejsca ustąpić? Dobrze się uczysz, Kruszynko? Nie poszedłeś wczoraj do szkoły, bo ci się nie chciało. Nie odrobiłeś lekcji, bo czasu miałeś za mało. Temu z kolei śniło się, że nad zadaniem z matmy się trudzi. Tak się zmęczył tym snem, że się obudził. Babciu, chodź wreszcie, zostaw te dzieci w spokoju. W jakim słoju? Dżem w słoju? Ale z ciebie łasu! Nie boisz się, że utyjesz? A później znowu będziesz przychodziła po pieniądze na siłownię. Babciu, wszyscy czekają na bajkę. Pykała fajkę? O czym ty mówisz? Przecież ja nie palę. Miałaś opowiedzieć bajki. Czemu krzyczysz? Przecież nie jestem głucha. Miałam opowiedzieć bajki. Miałam opowiedzieć bajki. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, a może inaczej, był sobie raz wdowiec, łagodny jak baranek. Takich teraz to ze świecą szukać. Bajek jest tak wiele, moi drodzy przyjaciele. Król, królowa i wróżka. Wśród bohaterów znajdzie się mi staruszka. Wszyscy oni tworzą świat zaczarowany, humorem i puentą obdarowany. Babciu, ja wiem, że znasz wiele bajek, ale czy mogłabyś opowiedzieć chociaż bajkę jedno? Dzieci bledną? Oj, dzieciaczki, musicie pić sok marchewkowy. Synku, pij mleko, będziesz wielki. Babciu! Jaka niecierpliwa? Moja krew! Jestem wesoła babcia, więc opowieść będzie wesoła. Raz, dwa, trzy, uwaga i... Teatr Mowa, namówiony przez jedną poetkę, wystawia operetkę pod tytułem Królewna Śnieżka. Nie Śnieżka, tylko Śmieszka. Śnieżka, Śmieszka, Śmieszka! Ona u nas mieszka! Ja wolę Śnieżkę. A ja Śmieszkę. To zagrajmy w Orła i Reszkę. Mój orzeł. Moja Reszka. Za chwilę wystąpi Królewna Śmieszka. Akt pierwszy. Przed wyjściem do pracy krasnoludki demonstrują, że każdy jest cacy. My jesteśmy krasnoludki, hopsa sa, hopsa sa, pod grzybkami nasze budki, hopsa, hopsa sa. Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak. Niestety, królewna Śmieszka, która u nas mieszka, nie przestrzega zasad higieny. Śmieje się z nas,
i śpiewa zupełnie inne refreny. Tą czystością nie śmieszycie, ha, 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 ha. Częste mycie skraca życie, ha, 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 bęc. Poszły do pracy czyste krasnale. Hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Akt drugi powie, co było dalej. Puk, puk, słychać pukanie. Straszny czarownik zjawia się niespodziewanie. Jestem czarownik! Ma krasach kum! Ma krasach kum! Czy tu mieszka królewna Śmieszka? Czy tu mieszka królewna Śmieszka? Przyniosłam jabłko rumiane. Zjedz to jabłuszko, miła dziewuszko. Zjedz! Ma krasak kum! Ma krasak kum! Ha, ha, ha. Pierw umyj jabłko pod kranem, powtarzamy dni i noce, przed jedzeniem myj owoce! Dosyć mam już tych agitek, hi, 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 ha, ha, ha. Zjem jabłuszko nieumyte, hi, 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 ha, ha, ha. Z waszych głupich, śmiesznych porad uśmiałby się nawet koń. Zjadła jabłko i jest chora! Po doktora, dzwoń po doktora! Nie tak, nie tak! A jak? Czyś ty oszalał? Dzwoń z domowego, będzie taniej! Halo? Halo, niech to szlak, nie mogę się dodzwonić na pogotowie! Do nich to trzeba mieć końskie zdrowie! Akt trzeci. Książę na koniu jechał tamtędy. Przeto na pomoc przybył w te pełni. Leży blada jak ta chusta, pulsu nie ma od tych ustał. Co się stało jej? Leży blada jak ta chusta, pulsu nie ma od tych ustał. Ojej, jej, jej, jej! Trzeba zrobić sztuczne oddychanie usta w usta. Patrzcie, patrzcie, ona żyje! Rzuciła mu się na szyję! Czy ożenisz się z królewną? Bardzo chętnie się ożenię, pod warunkiem, że owoce będziesz myła przed jedzeniem. Od tej pory, daję słowo, będę myła każdy owoc. Myj owoce przed jedzeniem i kończymy przedstawienie! Brawo, brawo!